Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2 tarík Epril 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun. Aijjar hóboror surki. Arkan Armiye sivil dres findiyóre militarirore guli saladde, iín adde sócial midiyar mazé óiya nóiya propaganda gorédde, iínore biccác nogoríbolla buliyóre militarir torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Cóttor elakar mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor loráir zoriya gotá háilla duizon pablik gáil óiye. Ukiya adde Koksbazaror elakalla buliyóre fañssán kolecot UNHCR-or torfóttun fañssán bas gari modot goijjé. Hóboror tofsil. Arkan Armiye sivil dres findiyóre militarir uore guli salar ar sócial midiyar mazé óiya nóiya propaganda ókkol gorédde, iínore pablike nofúnibolla, biccác nogoríbolla, ar héndilla hóbor faile militarir héçe zoldittú zoldi hóbor zanaibólla buliyóre militarir hókumotor torfóttun gotá háilla ekkeda elannama nelaiyé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Arkan Armiye sivil dres findiyóre militarir uore guli salanor zoriya ehón militari adde Arkan Armir dormiyanor mazé loráir soler. Aró Arkan Armiye farar ócoromu ókkolor éçe sekemur éçe siñçí diyóre dómki der. Ar héndilla farar ócoromu ókkolore, sekemu ókkolore bekusúri guli mari mariyóre mari féler én hoiyóre militarir torfóttu ziyán niki gotá háilla elannama nelaiyé híyanor mazé héndilla leikké. Arkan Armiye sócial midiyar mazé óiya nóiya micá hotá ókkol propaganda gorédde, iínore biccác nogoríbolla buliyóre elannama yían nelaiyóre aros gorá zar én hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Bumu Cóu Zomin Tunge gotá háilla boyan goijjé. Arkan Armire añára terrorist buli hoiyóre elan gorí félaiyí, terrorist buli hoiyóre mani félaiyí. Añára Arkan Armire zendilla goríyóre sáf gorá forer, héndilla goríyóre sáf gorí félaiyum. Arkan estetore añára cánti goríbolla buliyóre kucíc gorír, hétolla buliyóre pablik ókkol beggún miliyóre añárar fúañti ham goríbolla buliyóre aros gorír én hoiyóre gotá háilla militarir torfóttun boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Militarir torfóttu boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiléyo Arkan Armir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye militari ókkole ehón bekusúri pablik ókkolore mari féledde, iín sára duniyar war kraim gorédde, hétolla buliyóre Bormar decor militari ókkolore ICC kuthor mazé tulíbolla buliyóre añára kucíc gorí zaiyum én hoiyóre Kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Kaintukkar boyanor mazé aró endilla hoiyé dé Arkan estetor mazé pablik ókkole ki Arkan Armire sapot goré, yáto militarire sapot goré, bút goillé ót faibó én hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Militarir torfóttun elan goijjé dé híyanor mazé Arkan Armiye pablikor farat zaiyóre sivil dres findiyóre militarir uore guli sala. Ar héndilla thóoror kiyang ókkolor mazé zaiyóre sivil dres findiyóre Arkan Armiye guli sala én hoiyóre militarir torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Januarir macor lóti cúru goríyóre Marcor 28 tarík foijjonto Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé 100 motto foijjonto loráir soillé, 44 motto foijjonto main bom fuçaiyé én hoiyóre militarir torfóttun gotá háilla elan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor loráir zoriya kessú hom 20,000-or uore pablik ókkol rifuzi óiye én hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Mog bagi adde militarir dormiyanor loráir soler lóti beggúlune pablik 12 zon moijjé én hoiyóre militarir torfóttun gotá háilla elannama nelaiyé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Cóttor elakar mazé Tollu Cong buli hoiyóre guáin asé dé, guáin híyanor Pe Wen Cong buli hoiyóre fara asé dé, fara híyanor mazé gotá háilla házinna 3 baze Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé becá-becí loráir soillé. Gotá háilla loráir soillé dé híbar mazé militarir torfóttun dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya fara híyanor Ku Zoming 32 bosór, Ku Mongtu 15 bosór, hítara dunízon becá-becí gáil óiye, hítara dunízonore ehón dhaktorhánar mazé tulíyore dabai gorér. Fara híyanor mazé Marcor 31 tarík lóti cúru goríyore Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé loráir soler. 530 nolombor Terangor militarir torfóttun gotá háilla dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya fara híyanottún duizon manúic gáil óiye én hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Yían óilde Irrawaddy Burmese Newsor report. Bangladecor Ukiya adde Koksbazaror elakar fañssán kolecolla buliyóre UNHCR-or torfóttun fañssán bas gari modot goijjé. Bangladecór rifúzir kemfor mazé Ruáingga musúlman ókkolóre Bangladecór hókumotór torfóttun zaga donor zoriya ziín néki Bangladecór pablik ókkol asé hítara duk fadde hétolla bóliyoré UNHCR or torfóttun duk fadde pablik ókkolóre modot gorí zar én hoiyóre gotaháilla UNHCR or torfóttun fañssán garí dibolla bóliyoré hítara eggúa mojilís goijjé dé, mojilís íbar mazé héndilla boyan goijjé. Bangladecór pablik ókkol ziín duk far hítararé UNHCR or torfóttun hána wagaira ókkolór babote, elómor babote, gar sehétor babote, cúndor gorí gór-duar bañdí tái faribár mamalar babote UNHCR or torfóttun hítararé modot gorí zar én hoiyóre gotaháilla boyan goijjé. Gotaháilla UNHCR or torfóttun fañssán koleciyolla bóliyoré fañssán garí diyé dé híinoré Bangladecór mazé zibá néki rifúzir babote komicinar asé, zibár nam néki Abul Kalam asé, híba óite areggúa Koksbazaror dhiputhi komicinar zibár nam néki Muhámmod Kamal Húsen bóli hoó, híba óite ar fañssán kolecór prinsipal ókkol házir óiye. Kolecór eskuilla fuain ókkolólla bóliyoré garí diyoré kolecór eskuilla fuain ókkol cúndor gorí fonná fori faribó dé yíanor mazé Bangladecór hókumotór zimmadar ókkol uiththé dé hítara UNHCR oré becá-becí cúkuriya adai goijjé. UNHCR or zimmadar ó Bangladecór mazé edún Ruáingga musúlman ókkolóre zaga diyoré Bangladecór pablike sobor goríyoré zadde híanor mazé becá-becí cúkuriya adai goijjé. Yían óilde Bangladec UNB Niusor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News én hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.